Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkira wa nafa'a wal intifa'a wal ifada wal istifada wal hasanata masuki kitabillahi wa sunnati rasulih. Ibtaq awajillah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ila ruhil qudul isyad wal ibad al-ahbi Abdullah bin Alwi Muhammad al-Haddad wa ila ruhil afsal min Allah bin wasyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amar hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskinumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Insyaallah kita teruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Ini risalah mengenai adab perjalanan hamba menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita sampai pada muka surat 74. 73. Baik. 74. Muka surat 74. Yang ini mengenai rasa takut dan rasa harap daripada Allah Subhanahu wa taala. Telah dikongsikan sebelumnya bahawasanya bila seseorang mula merasa berat dalam melaksanakan kebaikan, maka kita kena mengharap, menarik kendali harapan, kata Imam Haddad, iaitu dengan cara mengingat kebaikan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang berbuat baik, berbuat taat. Dan kalau kita merasa diri kita lebih condong, lebih suka pada maksiat, pada dosa, menuju kepada keburukan, maka kembalikanlah dengan rasa takut, ya. Yakni dengan cara menasihati diri dan mengingat siksa dan hinaan Allah serta bencana kebinasaan yang Allah akan timpakan kepada orang-orang yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-khauf, al-khauf war raja. Imam Ghazali mengatakan bila ada seorang bertanya mana yang lebih penting, al-khauf war raja, antara mengharap dan merasa takut, mana yang lebih penting? Pertanyaan itu adalah hadza soalun fasidun. Ini pertanyaan yang rusak, tak betul. Sebab seakan-akan dia bertanya mana yang lebih penting, kaki kanan ke kaki kiri. Ya. Untuk kita dua-dua penting. Jadi untuk melangkah untuk kita semakin hampir kepada Allah, sepatutnya sudah kita seimbang antara rojak dan khauf. Tapi para salaf selalunya bila sudah ajal mendekat, misalnya orang nak nazak, itu jangan bagi ancaman kepada dia, jangan bagi rasa takut, bagi harapan saja. Istilahnya orang ni tak solat, orang ni tak puasa, jangan, oh awak tak puasa lagi ni, insya-Allah umur panjang nanti awak taubat. Lala sekali dibuat takut, dia apa? Dia akan, ya tak adalah, aku dah nak mati ni, Allah tak akan ampuni aku tak akan dapat ampunan dan rahmat Allah. Akhirnya dia suuzon kepada Allah. Dan ini bahaya. Sebab Nabi bersabda, yang sepatutnya bagi mukmin di akhir hayatnya adalah berbanyak baik sangka. Maksudnya digalakkan bagi orang yang meneman orang yang tengah nazak ini, bagi sebutkan kebaikan-kebaikan dia, supaya bukan dia riak. Oh, awak ni dulu kan pernah pergi dengan saya kan, tolong orang ni, oh seronok dia awak tolong contohnya.
Awak kan pernah solat dengan saya, sebutkan macam tu. Jadi iyalah, mudah-mudahan Allah mengampuni saya, mudah-mudahan amal saya diterima, mudah-mudahan Allah merahmati saya, itu harapan. Jadi bila dinazak ini khauf tu bukan suruh buang, tapi tepikan dulu, tapi rojak, supaya orang ni nanti muncul baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam ketika hidup ni kita memang kadang kita merasa semangat nak ibadah, merasa semangat nak taubat, nak istighfar, khususnya dalam majlis lah. Bila keluar majlis dah keluar lagi syaitan dia. Ya, keluar lagi nafsu dia. Tak ingat apa sudah. Dalam majlis cakap apa dah tak tahu kita. Kita tadi berazam apa pun kita tak ingat dah. Lupa lagi, lalai kita. Dan ini bukan sekedar berlaku pada kita, tapi berlaku pada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat Hanzalah. Sahabat Hanzalah ini pagi-pagi jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar bertanya, "Apa kabarmu ya Hanzalah?" Hanzalah menjawab, "Nafaqah Hanzalah ya Abu Bakar, nafaqah." Telah menjadi munafik Hanzalah ini, telah menjadi munafik. Kenapa pula? Kenapa pula jadi munafik? Itulah malam tadi Nabi cerita surga, seakan-akan surga depan saya. Saya semangat nak ibadah surga. Nabi cerita neraka, seakan neraka ni depan saya. Saya takut nak buat maksiat. Lalas sekali sampai rumah aku gurau dengan isteri, dengan anak, lupa semuanya. Yang aku nak mengaji, yang aku nak solat malam, nak aku solat witir, nak baca Quran, semua tak buat. Istilah ni munafik. Istilahnya merasanya ke munafik. Kata nak buat tapi tak buat. Kata nak mengaji tapi tak mengaji. Akhirnya seperti itu. Akhirnya dia orang, Sayyidina Abu Bakar pun, saya pun kadang macam tu juga, kata Sayyidina Abu Bakar. Kalau macam ni kita kena rujuk kepada Nabi. Akhirnya dia rujuk kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, tanyalah kepada Nabi. Kami ni bila di majlismu, bila baginda menjelaskan surga, kami semangat. Surga tu memang kami nak kejar lah. Jadi tujuan utama kami. Kami tak nak kejar lain, semangat. Bila baginda cerita neraka, hinaan Allah, siksa Allah, kami juga rasa takut. Memang kami akan menjauh, berazam untuk menjauh. Tapi sampai rumah lain cerita dia. Nabi cakap, seandainya kalian teruskan perasaan atau azam kalian yang dalam majlis, yang istilahnya yang nak buat baik, nak menjauh daripada maksiat, terus dalam kehidupan kalian, la safahatkal malaikah, maka akan bersalaman dengan kalian malaikat. Disalami malaikat, selamat, berjaya, selamat, mengucapkan selamat. Tapi la sa'a wasa'a. Yani tapi masanya macam ni, masanya kadang macam ni. Diulang oleh Nabi. Ya memang masanya kita ada gurau dengan isteri, dengan anak, dengan suami kan. Ada masanya masing-masing kata Nabi Muhammad SAW. Istilahnya itu bukan sampai bab munafik. Tapi perjuangan kita adalah meneruskan azam kita daripada berbuat baik atau menjauh daripada buat maksiat Allah Subhanahu wa taala. Jadi baik. Untuk hidup normal ni kita perlu cemas banyak ya. Perlu cemas banyak. Yang paling tahu cara rasa takut dan cemas ni adalah para ulama. Maksudnya ulama ni orang yang tahu tentang ilmu Allah Subhanahu wa taala. Yang orang tak tahu nak takut. Maka Allah berfirman, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Hanya saja orang-orang yang betul-betul takut kepada Allah ya, adalah orang-orang yang alim tentang Allah, yakni tahu tentang Allah Subhanahu wa taala. Kita kan tahu tapi kadang tak tahu juga kita Allah ni. Kita tahu Allah tapi kadang tak tahu. Katanya kalau ada nikmat kena bersyukur, tapi kita kadang tak bersyukur juga ada nikmat. Bahkan sebagian nikmat penting tu kita tak bersyukur. Sampai ke tempat ini kita selamat. Ada orang pergi kedai saja dah pelanggar aksiden, kemalangan apa semua. Kita sampai sini hari-hari ni, bukan hari-hari lah. Kalau saya Khamis Jumat, itu selamat selalu. Sampai sini selamat, tak ada apa, tak meletup, tayar pun tak ada masalah, enjin tak ada masalah, tak pernah kita syukur. Kan? Atau bahkan bangun tidurnya, nak keluar highway-nya selamat. Highway ni susah kalau orang tak ini memang kemalangan lah. Atul terbuka di punya palang pun kita kena bersyukur sebetulnya. Kadang kita sangkut juga kat sana. Tapi kita selamba je. Betul lamba aja, lupa dah. Bahkan dengar musik. Dengar musik, buka musik, goyang-goyang aja ni. Betul, tu banyak lagi duit tak apa aja ni. Pakai smart tag atau pakai apa yang baru ni, dia jalan kan. RFID ke mana? Tak ada nak bersyukur dia.
Maknanya apa? Kita memang lupa kepada Allah SWT. Perlunya itu, sepatutnya itu disyukuri. Tapi kita tak pernah merasa bersyukur. Sedangkan kita kalau nak bagi orang, atau kita memberi orang, orang tu tak cakap terima kasih, marah kita. Ada kita bagi duit, bagi bantuan, tak cakap terima kasih, terus belah macam, terus pergi je dia. Apa tak ada adab orang ni? Tak ada adab. Cuba ambil cermin, awak depan, awak beradab tak kepada Allah kan? Kita tak pernah bersyukur kepada Allah SWT. Takut tu kena banyak dengan diingatkan benda-benda macam ni. Jadi kalau kita tahu, ya Allah, iya tak bersyukur saya dengan bab ini, saya kurang. Rasa takut. Macam mana kalau Allah, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bila kalian bersyukur aku tambah. Tapi bila kalian kufur, tak ada kalimat terima kasih apa semua, ya sudah. Inna azabi lasyadid. Naudzubillah min zalik. Dan itu para ulama, para salaf kita masih ketakutan walaupun mereka dalam posisi atau keadaan yang selalu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Haddad sangat takut khususnya su'ul khatimah, seperti kita akan baca ni, muka surat 74. Hati-hatilah engkau dari tergelincir di tempat tergelincirnya orang-orang sesat, yang meremehkan surga dan neraka. Sebagian orang surga dan neraka, mereka sebagian mengatakan ada surga neraka, tapi penduduknya sudah register semua, ada list senarai dia, ada senarai penduduk surga. Besarkanlah apa yang dibesarkan Allah dan Rasulnya, dan beramallah untuk Allah, kerana dia Tuhanmu dan engkau adalah hamba-Nya. Engkau adalah hamba-Nya. Termasuk termasuk orang yang mengagungkan sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Taala, wa hiya min taqwal qulub, dikatakan termasuk daripada takwanya hati. Maksudnya apa? Al-Quran yang kita agungkan, orang tua, kemudian nabi, malaikat dan seterusnya ni kena kita agungkan. Baik. Mintalah agar dia memasukkanmu ke dalam surganya dan menjauhkanmu dari nerakanya dengan keutamaan dan rahmatnya. Di sini Imam Haddad menyuruh kita untuk sentiasa kita minta surga kepada Allah dan menjauh atau kita supaya dijauhkan daripada nerakanya dengan keutamaan dan rahmatnya. Ini yang terakhir ni yang paling penting sebetulnya ya. Dengan keutamaan dan rahmatnya. Jangan sekali-kali minta dengan amal. Sekali minta dengan amal. Walaupun itu bukan dilarang. Tetapi terlalu percaya diri, terlalu confident dia. Minta dengan amalnya. Melainkan terdesak. Kalau terdesak minta amal, insya-Allah memang terkabul kan. Seperti dalam hadis Sahih Bukhari, orang yang terperangkap dalam gua itu. Jadi dia bertawasul dengan amal solehnya. Sememangnya orang yang bertawasul dengan amal soleh banyak diterima. Kalau kita bertawasulnya dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kedudukan baginda Nabi sendiri. Ya Allah, jikalah puasa saya ini diterima, maka berikanlah pertolongan kepada saya. Itu sebetulnya boleh juga. Boleh. Sebab dia masih minta kepada Allah. Ini juga Imam Haddad menyuruh kita untuk minta surga. Kalau ada orang berkata, Ustaz, orang yang tinggi darjatnya itu bila ibadah tu tak minta apa-apa dia. Jadi dia bukan nak minta surga, dia tak takut neraka, dia tak minta hal perihal dunia, tapi dia ibadah merasa dirinya hamba. Itu memanglah level ikhlas paling tinggi sudah. Tapi orang seperti ini yang masih minta surga, baca waqiah masih minta dunia, solat duha masih nak luas rezekinya, supaya luas rezekinya, itu juga masuk kategori ikhlas. Bukan tak ikhlas ke? Ikhlas kerana dia minta kepada Allah. Yang tak ikhlas tu kalau kita minta kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa awak solat ini? Katanya dapat hadiah kalau solat ni. Ya sudah, enggak dapat hadiah. Karena hadiahnya, hadiah bukan daripada Allah, daripada nazir masjid contohnya atau pengurusi surau. Jadi Imam Haddad di sini bukan mengajarkan kita untuk, sebab normalnya manusia itu mengharap surga dan takut neraka. Jadi Imam Haddad tak berbicara itu kan bahasa kaum. Likulli maqamin maqal. Setiap keadaan kan ada sesuatu percakapan yang kena sesuaikan. Tak boleh kita cakap level kita sedangkan kita berhadapan dengan orang yang di bawah kita. Ia tak sambung nantinya. Imam Haddad
Ini tanda kebijakan daripada Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kita sentiasa minta surga kepada Allah dan dijauhkan daripada api nerakanya. Baik. Minta saja. Jadi istilahnya ada tabungan lah kita. Ada tabungan. Kalau sekiranya tabungan saya masuk ini, bagilah saya ini. Kan minta lain. Tabungan kan tak ambil. Bukan kita minta tabungan. Minta duit kita yang ditabung tadi. Kita simpan duit, simpan pahala lah kan. Simpan pahala. Dah ada masuk. Kalau memang dah masuk duit, bagilah saya ini. Istilahnya kan Allah seronok kalau ada orang menabung. Maksudnya menabung amal kan. Menabung amal bukan untuk Allah. Allah bukan riba-riba bank ni. Bank memanglah seronok kalau kita letak duit kan. Tapi Allah SWT seronok hamba ini memang bersedia atau menyediakan dirinya untuk kaya di akhiratnya. Jadi kalau memang diterima, ya tabung tu masih ada, duit tu sudah tertulis kan. Kan kita tawasulnya, kalau memang amalan saya diterima, maksudnya ada pahalanya, maka tolonglah saya atau kabulkan, mudahkan urusan saya. Oh, kita merasa diterima, yakinlah diterima. Kalau kita sedekah memang kerana Allah, husnuzan saja pasti diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jika dikatakan jika syaitan yang dilaknat Allah berkata kepadamu, ini syaitan ini berkata maksudnya dalam hati kan, melintaskan dalam perasaan dan hati kita. Apa yang dikatakan syaitan? Sesungguhnya Allah yang Maha Suci dan Maha Besar tidak butuh atau tidak perlu kepadamu dan segala amal perbuatanmu. Allah ini tak perlu kepadamu dan amal perbuatanmu. Amal taatmu tidak bermanfaat untuknya dan perbuatan maksiatmu juga tidak akan mencelakakannya. Ya, betul lah apa yang dikatakan ini betul. Nah, baik. Maka katakanlah kepadanya, jawab perasaan ini, jawab lintasan ini, benar apa yang kau katakan. Tetapi aku perlu kepada anugerah Allah dan amal soleh. Allah memanglah tak perlu, ya, tapi aku yang perlu. Perbuatan taat bermanfaat untukku, perbuatan maksiat mencelakakanku. Begitulah Tuhanku memberitahukan kepadaku dalam kitabnya yang mulia dan dari lisan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ini jawapan dia. Kalau ada lintasan, dahlah tak perlu banyak-banyak. Allah ini dah kaya, maha kaya. Lagipun kau tak ibadah pun Allah tak akan miskin juga. Allah dah maha besar. Tak ada hambanya yang ibadah pun Allah tak akan menjadi kecil. Pasti tetap menjadi maha besar. Itu adalah lintas. Memang perkataan itu betul, tapi urida bil batil. Nah, kalimatul haq urida bil batil. Kalimat betul tapi yang dimaksudkan tujuannya adalah kebatilan, kerusakan. Nah, itu perlu dijawab. Orang yang takut kepada Allah tak semestinya orang derhaka. Nah, kadang pecinta pun takut juga. Penjahat memang sepatutnya takut kepada Allah. Penjahat memang sepatutnya dia takut. Tapi pecinta pun takut kepada Allah. Bahkan pecinta kadang lebih takut daripada penjahat. Kalau penjahat jumpa polis, dia takut ditangkap lah. Awak dicari ni. Kalau orang ahli maksiat menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, dia takut dia disiksa. Memang sepatutnya dia takut. Tapi kalau pecinta polis, takut apa kat polis? Seronoklah mendekat. Takut kehilangan cinta. Takut kehilangan cinta. Dan kadang lebih dahsyat kan. Orang kalau dah cinta, lagi-lagi cinta buta ni, dia rasa takut dia sangat bahaya. Cemburu kan. Cemburu. Kita kalau suami isteri atau pasangan kita, kalau dah cinta sangat, rasa cemburu, sudah keluar sekejap, awak jumpa ni kawan, gaduh je kerja. Kan? Sebab ia takut kan, rasa takut. Jadi tak ada ketenangan. Pecinta Allah SWT, kekasih-kekasihnya, Nabi Adam dikatakan, Nabi Adam ni bukan penjahat. Maksudnya bukan ahli maksiat. Hanya dilupakan oleh Allah sampai makan buah tersebut. Kemudian dikatakan dalam riwayat di sini, Nabi Adam ketika diturunkan di bumi, lama hubita ilal ard, Nabi Adam tinggal di bumi ini 300 tahun, ya, tak pernah mengangkat kepalanya ke langit. Dah takut sangat dah, mampulah kalau tak dicintai lagi, tak dapat cinta balik istilahnya. Buat satu benda yang
ya bukan menyakiti Allah sebetulnya ya. Sebab itu adalah memang hikmah daripada Allah Taala. Tapi perasaan tersebut membuat beliau tak mampu nak menghadap. Tak pernah mengangkat mukanya ke langit, kepalanya ke langit selama 300 tahun. Kalau kita confident sudah, banyak dosa hari-hari. Ya Allah, minta. Orang macam tu ya taklah pecinta sejati. Kalau kita penjahat ya. Penjahat merasa baik ya ini sudah. Dia kira Allah tak tahu dengan kejahatan gitu. Tapi alhasil memang iman seseorang ni berperingkat. Banyak beristighfar kepada Allah SWT. Ialah sebab Nabi bukan Nabi banyak dosa atau cuai lalai dalam hak Allah SWT, tapi mengajarkan kita. Manusia dalam satu harinya, dalam masa-masanya banyak lalai kepada Allah. Perlu istighfar. Nabi mengajarkan paling kurang 70 atau 100 kali. 100 kali lah seharinya. Istighfar kepada Allah, betul-betul minta ampun kepada Allah. Istighfar merupakan perasaan takut. Manusia ni akan ada jenis, kata Imam Haddad, asya'nu suhudut taksir fit tashmir. Perkara yang istimewa, yang hebat ni adalah merasa kurang dalam keadaan yang giat. Jadi dia solat, tahajud, ibadah apa semua, tapi dia masih takut. Orang ni hebat ni. Ini paling tinggi sini. Paling tinggi. Dan ini para salafun solihin semuanya. Mereka walaupun ahli ibadah masih banyak rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak para sahabat solihin, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali Zainal Abidin, para ulama-ulama kita juga. Perkara istimewa adalah merasa kurang dalam keadaan yang semangat ibadah, itu kata Imam. Baik. Jika ia berkata kepadamu, sambungan daripada syaitan. Syaitan tadi dahlah tak payah banyak ibadah, Allah tak akan jadi lebih kaya. Allah pun tak perlu dengan ibadahmu, katanya. Atau engkau maksiat pun Allah tak akan menjadi hina. Jawapan kita seperti tadilah. Memang Allah tak perlu, tapi kita yang perlu. Maksiat memang tak membahayakan kepada Allah, tapi akan membahayakan kepada kita atau membinasakan, mencelakakan kita. Jika ia berkata kepadamu, jika engkau termasuk orang yang bahagia di sisi Allah. Ini syaitan teruskan. Jika engkau termasuk orang yang bahagia di sisi Allah, yakni ahli surga, maka pasti engkau akan masuk ke surga. Sama saja engkau taat atau bermaksiat. Kan betul kan? Tetapi jika engkau orang yang celaka di sisi Allah, maka kelak engkau akan kembali ke neraka walaupun engkau orang taat. Betul kan? Dalam satu hadis. Dan sememangnya kadang orang ini dalam kehidupannya dia taat, last minute, akhir penghujung umurnya buat maksiat. Akhirnya dia menjadi ahli neraka, hadis. Tapi perkara tersebut jarang berlaku. Bila orang taat daripada muda taat, terus minta husnul khotimah, kebanyakannya dia akan husnul khotimah. Yang ni dikatakan hadis tu memang ada. Sesungguhnya anak Adam layak malu bi amali ahlil jannah. Dia beramal dengan amalan ahli surga, solat, puasa apa semua, tapi ketika akhir umurnya dia tercatat ahli neraka. Akhirnya dia buat maksiat dan masuk neraka. Ini jarang berlaku. Para ulama mengatakan perkara ini disebabkan dia tak ikhlas kepada Allah. Jadi puasanya, ibadahnya, sedekahnya, zakatnya, apa semua itu bukan kerana Allah. Hanya mencari perhatian manusia. Allah cemburu. Allah tak suka dia. Allah tarik imannya sebelum kematiannya. Na'udzubillah min zalik. Tapi itu memang semua tak ada yang aman lah. Kalau ada yang aman, merasa aman daripada perkara tersebut, sangat berbahaya. La ya'manu makrallah illal khasirun. Tak akan tak merasa aman daripada tipu daya Allah atau siksa Allah, melainkan orang-orang yang rugi. Orang-orang yang rugi. Boleh memang doa tak ada yang merubah takdir, melainkan doa. Tapi masalahnya kita tak tahu. Kalau kita tahu, contohnya lah, siapa yang tahu? Ada yang tahu guys? Ada. Sebagian
di Yaman ini ada seorang ulama ni, mula kecil dah tahu dia orang ahli neraka atau ahli surga. Sebab dia nampak di dahinya. Sampai abah dia, kalau tak silap Habib Abu Bakar bin Abdullah, sampai abahnya cakap, kau nampak orang, kau jangan cakap-cakap tentang ni. Jadi dia pergi masjid, kenapa awak jadi ahli neraka padahal duduk masjid? Jadi takutlah orang semua kan. Nampak Sakiyun wa Sa'idun, Saki celaka orang, Sa'id orang berjaya. Kata abah dia, jangan cakap, budak kecil kan. Dah dibuka hijabnya. Kalau budak kecil sekarang dibuka hijab, dia nampak hantu. Kan? Nampak hantu dah hebat dah kononnya. Ya, bukan hebat, takut juga, kasihan budak ni. Dan sepupu pun ada di Rawang tu, nampak juga dia buka dia. Nampak bergantungan apa semua. Ya, tempat dia. Tapi alhasil dia dibuka tentang nasib manusia ni. Sa'idun wa Sakiyun. Dan juga Nabi pernah bukan pernah ya, banyak contoh Bilal, terompah dia, sendal dia masuk surga. Maknanya Bilal kan ahli surga nantinya. Tapi apa yang dibuat Bilal selepas dapat berita? Terus tak solat? Tak, dia terus takut kepada Allah. Bahkan Sayyidina Umar 10 orang ni kan semua mubasyirin bil jannah. Diberi kabar gembira pasti masuk surga. Lepas tu buat apa dia orang? Terus ibadah je, tak habis-habis ibadah. Takut apa? Takut memang hari itu dia ahli surga. Dia takut tiket tu hilang pula. Tiket tu hilang, tak jumpa kat mana kan. Akhirnya dia tak masuk surga, tak boleh masuk surga. Itu yang ditakutkan. Oleh sebab kita tak boleh nampak. Kalau kita nampak, aku si surga dah lah, senang lah. Tapi kebanyakan orang bila dah taat, jarang akan masuk neraka. Sebab tanda segala sesuatu kan likulli syai'in alamah kan, segala sesuatu kan ada tanda dia. Kalau nak hujan, ya mendung dulu. Kalau dah mendung, tandanya nak hujan. Walaupun tak semestinya hujan kan. Tak semestinya tapi kebanyakan kalau dah mendung tu gelap, taatnya itu sangat-sangat banyak. Kebanyakan apa? Hujan sudah, mendung gelap sangat, taat banyak sangat ni. Ya turun hujan, ya basah kita dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Macam tu juga orang yang hamil, dah pregnant. Mungkin awal-awal ibadah kecil dia hamil dia. Tapi dah lama-lama dia ibadah, dia besar juga hamil dia. 9 bulan. Agak-agak dia tanda apa orang hamil ni? Ya ada anak, dapat anak lah kan, dapat bersalin. Ya mungkin anak dia 1 atau 2 atau 3 kembar macam tu. Tapi tanda orang dapat anak, dia akan hamil. Orang yang tanda masuk neraka, dia buat maksiat, tu tandanya. Maksiat banyak sangat, hamilnya besar. Hamilnya besar, sekejap lagi meletup, mati dia, masuk kubur terus. Disambut mungkar nakir. Segala sesuatu ada tandanya. Jadi kita cari tanda yang baik-baik lah. Tanda-tanda yang membuatkan kita baik, insya-Allah. Bukan, ini perkataan syaitan ni betul memang. Perkataan syaitan betul. Manusia sudah ditakdirkan. Kalau dia masuk neraka, nak buat apa saja dia masuk neraka. Kan ada yang ada di Lauhin Mahfuz, ada di sisi Allah SWT yang tertulis takdir tadi kan. Ada sebagian takdir yang dapat diketahui para malaikatnya. Dan sebagian lagi Allah yang diketahui malaikat ni dapat dirubah oleh Allah SWT. Itu yang dapat dirubah oleh doa, dengan doa. Tapi yang di sisi Allah tak ada yang mengetahui melainkan hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu kita tak tahu semuanya. Jangankan kita, malaikat pun tak tahu. Kalau jumpa Jibril apa nasib saya? Kan suka kita ramal-ramal ni. Apa nasib saya nanti? Jibril pun tak tahu kalau hakikatnya. Jadi husnuzan saja, takwa dan husnuzan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia rasa takut dan rojak itulah. Baik. Memang termasuk tanda betul lah, tanda rasa cinta Allah, sayang Allah, panggil dia balik. Panggil dia balik. Jadi kadang panggilan Allah Subhanahu Wa Taala ini atau ampunan Allah ini, Allah buat hamba ini ibadah kan? Atau hamba ini kesusahan, hamba ini. Tapi alhasil orang mukmin ya, orang mukmin segalanya baik sebetulnya. Segalanya baik. Para ulama pun kalau sakit ini semuanya sakit lah kan. Para ulama yang rajin sedekah, tak berkira dalam sedekah, ibadahnya, solatnya, baca Qurannya, sakit juga. Sebab kenapa? Allah nak tambah darjat dia. Allah nak darjat dan tak boleh kita pandang
Alah rajin ibadah pun sakit juga. Tak, orang berjaya tu tak dikira sakit atau tak sakit. Orang di dunia tu pasti sakit sudah. Ente nak jahat, nak baik ke nak jahat semua sakit. Jadi kejayaan bukan dikira dengan sakit atau sehatnya, atau kaya dan miskinnya. Ada orang kaya, ya, kemudian ingat kepada Allah. Ada orang miskin, dimiskinkan, ingat kepada Allah. Istilahnya orang berjaya adalah menggunakan segala kurniaan Allah untuk ridha Allah SWT. Nak miskin juga dia ridha, nak kaya pun semakin semangat untuk bersedekahnya dengan kekayaannya. Itu juga termasuk kemurahan atau rahmat Allah SWT kepada hambanya. Dikatakan Sayyidina Umar bila berjalan di jalan jalan Madinah, bila berjumpa dengan budak kecil, terus dia panggil budak tu, kemudian minta doa kepada budak. Ya, tawaduk dan merasa dirinya banyak dosa kepada Allah. Dia, wahai fulan, dik doakan ni pak cik ni. Minta doa. Didoakan. Akhirnya di belakangnya khalifah, kenapa ya Amirul Mukminin, kenapa awak minta doa kepada budak kecil pula? Budak ni masih suci lagi. Tak ada dosa lagi. Kita banyak dosa ni nak minta dah wallahu a'lam masih. Bukan ragu kepada pemberian Allah tapi merasa dirinya hina. Kalau kita sudut pandang lain, itu maknanya dia suudzon kepada Allah. Kalau dia minta sendiri Allah tak kabulkan, itu suudzon. Tapi ini bukan dari sudut sana, kita sudut sini je. Tawaduk, rendah diri dan merasa banyak dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu bisikan syaitan yang kedua, ya. Maka janganlah engkau berpaling pada ucapannya. Jangan didengar langsung bisikan tadi yang mengatakan bila kamu adalah ahli surga, kamu akan masuk surga walaupun bermaksiat. Dah buat maksiat je. Atau kamu ahli neraka nak buat taat, tetap masuk neraka. Jangan engkau berpaling pada ucapannya, kata Imam Haddad. Kerana semua itu ketentuan yang gaib. Ketentuan yang gaib maknanya kita yakin tapi kita tak tahu. Benda gaib kan kita wajib iman juga kan. Yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang iman tu adalah beriman dengan benda yang gaib. Dan termasuk celaka dan berjaya ni adalah benda gaib. Dan tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. Dan tidak ada satu makhluk pun yang mengetahuinya, kata Imam Haddad. Kecuali dia diberi diberi kabar, kan? Mimpi Nabi, awak ni nanti kumpul dengan saya, oh seronok dia sudah. Lepas tu nak buat apa agak-agak gitu. Kalau malam tadi, malam Jumaat, mimpi Nabi. Kemudian Nabi cakap, wahai fulan, wahai umatku atau ialah umatku, nanti di surga dengan saya kamu. Lepas tu agak-agak buat apa gitu? Maksiat ke? Terus tak solat subuh macam tu. InsyaAllah sebelum lepas mimpi tu, kalau mimpi tu pukul 3, terus kita solat tahajud. Bersyukur kepada Allah. Tak akan. Sebab kenapa? Sebab orang bila istilahnya ditakdirkan kepada surga ni akan ditarik pada jalan-jalan surga. Kebanyakan seperti itu. Dan orang bila ditarik kepada api neraka dimudahkan untuknya jalan menuju neraka. Oleh Nabi bersabda apa? Kullun muyassarun lima khuliqalahu. Setiap manusia ini semuanya akan dimudahkan kepada tempat tujuannya. Setiap manusia akan dimudahkan kepada tempat tujuannya. Okey, tujuan orang ni di dunia dijadikan orang kaya. Oh, dibagi jalan, tariklah. Di sekolah ke, atau dia jumpakan kawan ke, dia jumpakan partner ke, member ke yang ada bidang dalam kekayaan, akhirnya dia kaya juga. Oh, saya dulu tak ada apa-apa sebab saya berkawan dengan dia. Saya banyak belajar dari dia. Kan macam tu, dimudahkan. Sama juga ahli surga, kan? Ahli neraka pun sama, akan dimudahkan. Bila dia memang diciptakan menjadi ahli surga, Allah akan mudahkan perjalanannya. Perjalanan kat mana? Ke ahli surga. Kalau mimpi atau seperti sahabat tadi yang tapi bukan mimpi ustaz atau mimpi ulama. Kalau ustaz cakap nanti awak bersama saya di surga. Tak taunya ustaz tu jelmaan syaitan contohnya. Ya sudah, surga syaitan maknanya, surga dajjal, neraka, naudzubillah min zalik. Tak, maksudnya ya nabi ke orang-orang yang kita percaya sangat, insya-Allah membangkitkan kita semakin mendekat kepada Allah lah, semakin menuju jalan surga Allah Subhanahu wa taala.
InsyaAllah. Mudah-mudahan kita dimudahkan dan jadikan ahli surga insyaAllah. Itu harapan kita. Tapi jangan jangan lalai dan jangan tak ditakut pula kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut kepada Allah ini tak sama dengan takut dari makhluk. Kalau kepada Allah kita terus lari kepada Allah. Makhluk kita lari dari makhluknya, menjauh istilahnya. Kalau Allah kita perlu mendekat. Itu maknanya takut. Perbuatan taat adalah bukti terkuat atas kebahagiaan yang telah ditentukan bagi pelakunya. Ya. Kalau nak tahu orang ni bahagia ke tak bahagia di akhirat, tengok perbuatan dia. Kalau perbuatan dia taat, orang ni calon orang bahagia. Orang ni calon bahagia. Tidaklah yakni paling kuat daripada tanda kebahagiaan adalah perbuatan. Perbuatan taat, perbuatan baik itu tanda paling kuat tu. Seperti tadilah ya kullu syai'in alamah tadi. Segala sesuatu ada tandanya. Tanda apa lagi Ustaz? Tanda kalau dah bau macam ni ada makanan kat dapur ni. Baik, tidakkah di antara orang yang taat dengan surga tidaklah di antara orang yang taat dengan surga kecuali meninggal dalam keadaan taat. Orang kalau dah buat taat selalu janji kita taat tu kerana Allah lah, ikhlaskan kerana Allah. Itu yang mengundang kita. Mengundang kita. Dan rasa takut itu boleh memasukkan orang dalam surga kan. Dalam hadis riwayat ada satu hadis riwayat Imam Tirmizi, Hakimi, hadis sahih. Di zaman sebelum Rasulullah, sebelum Nabi ni, zaman umat ini, sebelum umat Nabi, ada seorang nama Kifil nama dia. Pernah dengar ya? Kifli ni. Jadi Kifli ni dulu di Bani Israel bila buat maksiat, bila ada orang buat maksiat, terus maksiat tu akan tertulis depan pintunya. Jadi pintu rumahnya nampak orang ni mencuri. Kafarahnya potong tangan atau apa. Jadi dia ada tulisan aibnya dan kafarah. Kalau nak tebus buat ni. Ini Kifli ni ahli maksiat. Ahli maksiat, dia suka mencuri, suka arak apa semua jenis-jenis orang ni kaki maksiat. Dia banyak tulisan di pintu dia. Banyak tulisan. Lala sekali sebab Kifli ni muda lagi. Muda, sadu, handsome. Ada orang perempuan minat, orang kaya perempuan minat. Perempuan minat, akhirnya panggil Kifli. Kifli, sini. Malam ni datang rumah. Ni duit 60 dinar. Banyaklah 60 dinar kan. 60 bagi dikali 4.5 gram emas kan banyak sudah. Diberikan Kifli. Nak buat apa ni? Malam nanti datang rumah. Okey. Akhirnya nak buat kekejian. Ya, nak buat kekejian. Akhirnya sampai rumahnya, dah awak sekarang nak buat tu, kan? Akhirnya Kifli itu menangis. Kenapa awak menangis pula? Bukan kaki maksiat tu? Tak, sebelumnya saya tak pernah buat benda ni. Memang saya kaki maksiat benda lain. Ini tak pernah buat. Dahlah, ini saya bagi balik duit, saya takut kepada Allah. Balik. Dia tak buat apa tau. Dia balik. Terus tulisan tu padam semua di pintunya. Malam tu dia mati, tulisan tu padam, kemudian tertulis benda lain. Allah mengampuni Kifli sebab ketakutannya kepada Allah. Satu kali saja. Dia merasa takut. Takut nak buat maksiat. Kan dalam hadis juga disebut kan. Termasuk orang yang dapat naungan nantinya di hari kiamat. Yang tak ada naungan kan 7 golongan. Salah satunya lelaki da'athu imra'atun yang mengajak dia seorang perempuan bangsa kaya, ni ada kuasa, cantik. Ini yang susah ditolak ni. Yang ada kuasa, cantik. Ini paling susah ditolak. Dah cantik, kaya, lepas tu ada kuasa kan. Ditolak dia. Dan dia berkata, ini akhafullah. Sesungguhnya aku takut kepada Allah. Orang ni dapat naungan. Sebab apa? Rasa takutnya. Jadi kalau kita nak tunggu situasi macam ni, kena ajak tak? Yang penting kita takut kepada Allah sudah. Rasa takut kepada Allah. Oh, ada maksiat ni. Ada maksiat ni. Oh, tak naklah saya takut kepada Allah. Rasa takut kita boleh menjadi sebab kita dapat tu. Dapat rahmat dan ampunan Allah. Jadi takut tu ibadah tau. Takut itu adalah ibadah. Tapi takut untuk buat
maksiat, bukan takut untuk buat taat. Nak buat taat takut, nah ini bukan takut. Itu nama apa nama? Malas. Jadi perbuatan maksiat adalah bukti terkuat atas celaka yang telah ditentukan. Tidaklah di antara orang yang maksiat dengan neraka kecuali meninggal dalam kemaksiatannya. Kebanyakanlah. Tapi ini banyak ramai juga ahli maksiat diberi jalan taubat oleh Allah SWT. Tapi yang ahli ibadah mendapat su'ul khotimah jarang. Ahli ibadah betul-betul kan. Ahli ibadah yang ibadah karena Allah, ini su'ul khotimah jarang. Bukan kita nak merasa aman, tak. Kita memang sepatutnya bagi kita untuk selalu minta husnul khotimah. Minta aja husnul khotimah. Allahumma inna nas'aluka husnul khotimah. Allah khtim lana bi husnil khotimah, kan. Wala takhtim alaina bi su'il khotimah. Ini selalu minta. Doa ini sangat-sangat menyakiti syaitan. Bila ada orang membaca doa seperti ini, yang minta husnul khotimah, syaitan akan berkata, aku penat-penat, kacau engkau daripada balik sampai nak mati ni, lalas sekali engkau husnul khotimah pula. Lalas sekali akhirnya baik, penat dia. Dia mula balik dikacau je supaya buat maksiat, diganggu terus, mengganggu ikut terus. Lalas sekali husnul khotimah, minta dia husnul khotimah. Memang akan mematahkan tulang belakang syaitan, dikatakan doa itu. Jangan lupa kalau setiap doa minta husnul khotimah atau minta kesempurnaan iman. Syaitan ni kan ada pangkat-pangkat dia kan. Ada pangkat bawah, pangkat atas kan. Yang bawah ni orang-orang tak kuat iman tu, awak tugas kacau ni. Bila dia gagal, dia akan dibunuh. Dipenggal oleh atasannya. Atas dia dipenggal. Tapi dipenggal tu jadi dua. Jadi dua, beranaknya syaitan tu jadi dua, dipenggal jadi dua, hidup dua-dua. Macam tu. Jadi macam tu. Di dalam satu kitab seperti itu juga. Kalau malaikat lain, kalau malaikat ni ada katakan kalau orang berwudu kan suci. Tetesan airnya itu kan dosanya turun, kemudian juga menjadi malaikat. Juga ada juga orang yang membahagiakan orang lain. Kan kalau bagi hadiah ke atau dia seronok dapat ucapan atau perkataan yang elok, yang baik, tak menyakitkan, kan seronok. Dia ni baiklah, dia ramahlah, dia lembutlah. Kan seronok orang bahagia sebab kebahagiaan tu dijadikan malaikat juga. Kebahagiaan tu jadikan malaikat, tapi malaikat ni khusus untuk orang yang membahagiakan. Tugas malaikat ni apa? Istighfar terus. Allahumma ufir lahu, Allahumma warhamhu wa tub alaihi. Ya Allah, ampuni dia, rahmati dia dan beri taubat kepadanya. Kalau dia tak bertaubat, kalau dia taubat, terima taubatnya. Jadi kalau suka membahagikan, samalah dengan kita ayah atau ibu kan. Balik-balik dapat hadiah, seronok anak, bahagia kan anak. Dari kebahagiaan anak tu Allah ciptakan malaikat. Itu sampai kiamat tu. Itu sampai kiamat. Sebab malaikat sendiri mati juga. Malaikat Israel pun mati juga nantinya. Kemudian ada juga malaikat ni ketika nak tawaf di Baitul Ma'mur, di atas Kaabah, disebutkan dalam kitab tu, mereka kan seperti wudu, dan wudunya mereka juga jadi malaikat. Jadi tak ada bilangan juga. Sentiasa bertambah. Malaikat ni memang, dan bumi kita itu kecil kan, dan malaikat bukan setakat di bumi kita ni. Sebab bumi bila ditengok daripada planet lain, itu kecil je bumi ni. Kalau dibayangkan dengan galaksi atau alam semesta lah. Kan? Alam semesta kan sangat besar kan? Jadi rumah ni kan besar untuk kita kan. Kemudian ni tutup botol ni kan kecil, atau cincin saya ni kan kecil kan. Ini lagi besar, ni bila tengok bumi dengan di alam semesta ni, ini lagi besar. Sebab dia macam titik je. Titik. Inilah bumi, kita hidup di dalamnya. Dan makhluk Allah lebih banyaklah, lebih ramailah, banyak. Syaitan atau syaitannya ke, malaikatnya ke. Kalau manusia ya di bumi itu saja. Tapi kalau yang makhluk Allah yang lain sangat luas. Dunia ini sangat bukan dunia ya. Ya alam semesta ini luaslah. Alam semesta ini sangat luas. Kan kalau tengok di astronomi kan,
Kecil sangat dunia ni. Kecil sangat, titik je. Ini apa putih titik? Itulah bumi. Kan? Ditengok daripada planet, apa kan pernah ada penelitian tu tahun berapa? Neptune ke apa planet Neptunus and Saturnus kan. Pluto sana yang baru-baru dijumpai. Ditengok daripada planet ni bumi tu kecil. Bukan di belakangnya lagi. Kalau kat belakang lagi mungkin dah tak nampak sudah. Maknanya apa? Dunia ini luas sangat semesta. Luas sangat. Semut hidup di rumah ni seorang memang kesunyian dia. Sebab besar sangat rumah. Kesunyian dia. Ya. Istilahnya kita kalau sebetulnya sunyi kalau dia alam semesta. Itu ahli surga sangat luas dia punya kekayaan. Nah, mudah-mudahan kita semua dijadikan ahli surga insya-Allah. Dan malaikat tu bukan macam seperti orang yang bagi bil elektrik kat rumah kita. Satu orang pergi sini, satu orang pergi sini, sehari baru dapat rumah. Tak, malaikat tu senang je. Kan? Berapa sayap beri pun wallahu a'lam, Allah yang lebih tahu. Istilahnya tengok dunia sekali cabut dengan satu sayapnya tu, bukan satu sayapnya, kalau ada bulu istilahnya, ada tangannya di sayap, sekali je sudah tercabut semuanya sudah. Sudah tercabut. Senang je sebetulnya. Tapi kita bayangkan malaikat tu seperti kita. Jalan, yang ni kecil daripada kita, perlu berjalan atau naik kereta, paling kurang naik jet lah dia, private jet. Tapi malaikat bukan naik private jet, dia diam je tengok. Siapa hari ni? Dalam list semua. Oh, ada kambing, ada manusia, ada semut, sekali cabut semua. Walaupun tak ada askar pun mudah lah untuk Allah SWT mentadbir dunia ni, sangat mudah. Kecil sangat titik, takkanlah kita tak mampu nak urus titik satu. Titik satu. Nak titik satu nak apa? Supaya tak kena air. Elakkan, senang. Kecil sangat. Lebih-lebih kita yang di dalamnya, dunia dah kecil, kita pula di dalamnya kecil. Lepas tu sombong pula benda ni. Memang kena pijak orang ni. Ya, memang ada disebutkan. Seperti bayi yang ada dalam perut ibu. Dia merasa luas sudah. Ketika ada di bumi, dia lebih luas tu daripada sebelumnya. Dan kita sama ketika masuk barzakh. Ketika masuk barzakh ni bukan surga lagi, barzakh. Bagi orang beriman dan diterima amalnya pun sama. Ingat bumi dah luas. Kalau hidup seorang di sealam pun dah kaya raya gitu. Sealam milik kita seorang. Kan? Ini tak lebih luas lagi daripada dunia. Terus berikutnya ada yang seperti itu juga. Itu perbedaan pendapat para ulama. Ada mengatakan syaitan yang diikat tu syaitan yang besar-besar saja. Syaitan yang kepala-kepala dia. Syaitan kecil masih main-main, masih lepas. Ada mengatakan semua syaitan. Tapi syaitan ini walaupun dia tahu dia akan dipenjara bulan Ramadan, kalau ikut pendapat yang mengatakan syaitan semuanya di gula ketu syaitan ini dibelenggu syaitan ini kan. Mengatakan syaitan ini dibelenggu, syaitan dah buat prepare, buat persediaan sebelum Ramadan. Jadi dibuat macam ni, nafsunya buat macam ni. Ini akan kambuh nanti. Buat seperti di set, kalau benda ni akan muncul ketika puasa, muncul ketika ini. Syaitan tak perlu sudah. Jadi ada, itu yang bahaya tu. Itu yang kita kena sedia daripada Rejab dan Syakban. Sebab ini persediaan juga untuk syaitan di penjara ni. Jadi sebelum saya di penjara, saya kena buat kejahatan dulu ni. Nanti kejahatan ni akan timbul pada hari pertama, hari kedua, pukul macam ni. Dia pandai. Syaitan bijak. Tapi kita tak boleh selamat dari syaitan, melainkan dengan pertolongan Allah SWT. Manusia tak boleh selamat memang. Syaitan ni kan tak nampak, kita kan tak nampak dia, dia nampak kita. Yang boleh menyelamatkan kita Allah sudah. Orang-orang yang dekat kepada Allah, ini dijaga daripada dia, dari syaitan ini. Ia kunci satu-satunya, ya sudah, mendekat kepada Allah sudah. Banyak, seperti dalam Islam kan kita tak boleh buang air di lubang kan. Kemudian pokok-pokok tu jangan ganggu. Pokok kata kalau malam, tapi ini bukan di kitab pun. Potong-potong pokok tu dalam Islam kan. Kalau memang ini tak mengganggu, jangan dipotong. Tak ada kerja dipetik apa semua. Ia bukan takut jin apa semua. Itu alhasil benda-benda makruh yang Nabi suruh elak, itu elak saja. Sebab di dalamnya ada madaratnya. Ada madaratnya. Tak semestinya, kadang nampak lubang jengkrik
ada nampak lubang semut, ada nampak lubang ular. Kan. Ada di tempat kami di Rubat ni, tempat belajar. Dia ada 2 tingkat. Tingkat pertama di bawah tu, kan. Dulu ada budak ni masak Maggi ke masak apa macam tu. Kemudian lepas masak kan ada air panas kan. Dan air panas tu dimasukkan kat lubang. Akhirnya budak ni kerasukan orang sini. Akhirnya kerasukan, dipanggil Habib Abdullah Asyatiri. Mudir lah Habib Abdullah Asyatiri. Ditanya dia, "Awak ni siapa?" "Saya jin. Saya adalah ayah daripada fulan anak saya." "Kenapa awak rasuk anak murid saya?" "Saya ada di sini nak belajar juga. Saya ajak anak saya. Tapi anak murid awak ni, kita tengah rehat, dia siram pula, mati anak saya." Jin mati. Kemudian akhirnya sekarang ni yang salah siapa? Yang salah awak duduk di sini tanpa izin. Ini duduk untuk manusia. Tak nampak. Dan kalau ada yang dibentuk ular hitam kan, ular hitam dibunuh, itu pun yang menang ada juga kes macam tu. Hakim jin pun menuntut juga. "Kenapa awak bunuh anak saya?" "Anak yang mana saya tak nampak, dia anak, nampak dia ular." Seandainya dia bentuk jinnya dibunuh, ya salah manusianya. Tapi kan ular kan, Nabi cakap suruh bunuh juga. Tapi alhasil jin tadi dibagi tahu, kalau nak belajar jangan duduk kawasan ni, di bumbung sana, di bumbung. Jadi kalau bumbung tu tempat jin. Dan kebanyakan tempat belajar ni ada jin yang belajar di mana tempat. Di Indonesia pun tempat kami ada jin yang belajar juga. Tapi tak ada masalah belajar di atas. Masjid jin ada. Dalam Al-Quran pun ada kan surah jin. Baca-baca doa je, baca ayat kursi, minta perlindungan kepada Allah. Yang itu baca ayat kursi, baca ta'awud, masuk. Tak ada apa pun dia, kita tak kacau dia, tak main apa semua. Masuk je, nak masuk, lalu je lah. Baca doa. Kalau kita dah baca doa keluarnya, ya sudah dalam lindungan sudah. Jin pun tahu, ini jangan kacau ni, ada pagar dia, ada apa. Wallahu a'lam bishawab. Panjang jadi. Ini bukan 10 minit ni aja, 15 minit. Baik, insya-Allah kita sambung pada Jumaat akan datang insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli qutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akillata ulama nuhdu bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agir rabbir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa 'alal alil kirami syurafa wa 'ala sahbil masabihil gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Baik, terima kasih semuanya, jazakumullah khairan katsira. Jangan fokus yang terakhir ya. Fokus kat jin pula nanti. Tak, kita fokus untuk takut dan berharap kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Yang penting tak perlu diurus, sudah jin ada urusan, ada yang mengurus sudah. Ya, urus bekalan kita menuju akhirat insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.